tlanga hi vana va tatana. Ni vula vusiwana wa hi se li tlanga hi vana va tatana. Mara na loko u tizama va kona va nga busy va ku sala hi le ndzhaku. Na loko u tizama va kona va nga busy va ku fakela jelasi. Mina ni xavisa ximati ni ta kota ku dyisa ndyangu wa mina. Mina ni xavisa zambani ni ta kota ku kuma ku tlela ni dyile. Mara maxaka na vanghano hi lava va nga busy va ni fakela jelasi. Maxaka na vanghano hi lava va nga busy va ni sala hi le ndzhaku. Vale mina ni yo khenda loko se ni phuxa manegosi ya mina. Vale mina ni yo khenda loko se ni phuxa manegosi yanga. Mara ku na lexi xi ni vava, yeah. Eka vana va Xikwembu, yeah. Ku na lexi xi ni vava, yeah. Eka vana va tatana, yeah. Kasi why se mu xaniseka, xihundla mu xi tiva. Why se mu xaniseka, sekerete mu yi tiva. Loko mu ku ni yo khendla, fambani mu ya khendla na n'winavo. Loko mu ku ni yo kamba, fambani mu ya kamba na n'winavo. Mi ta kota ku dyisa mindyangu ya n'wina. Mi ta kota ku dyisa vana va n'wina. Ayi vamakwerhu, a hi tshikeni a ku vengana, hi hanya hi ntwanano. Hi hanya hi Ayi ntwanano. maxaka ya mina, a hi tshikeni a ku zondana, hi hanya hi rirhandzu. Hi hanya hi Ayi rirhandzu. vamakwerhu, a hi tshikeni a ku vengana, hi hanya hi ntwanano. Hi hanya hi Ayi ntwanano. maxaka ya mina, a hi tshikeni a ku zondana, hi hanya hi rirhandzu. Hi hanya hi rirhandzu. Hi ta chava na ku tirhisa tinyiko ta hina hi nga nyikiwa hi Xikwembu. Hi ta chava na ku tirhisa tinyiko ta hina hi nga nyikiwa hi tatana. Hi ku chava vayutu lava va nga tala ka misava leyi. Hi ku chava valala n'wana mama lava va nga tala ka misava leyi. Hi ku chava vayutu lava va nga tala ka misava leyi. Hi ku chava valala n'wana mama lava va nga tala ka misava leyi n'wana baba. Mara vusiwana wa hi se li tlanga hi vana va Xikwembu. Mara vusiwana wa hi se li tlanga hi vana va Xikwembu. Ni vula vusiwana wa hi se li tlanga hi vana va tatana. Ni vula vusiwana wa hi se li tlanga hi vana va tatana. Mara na loko u tizama va kona va nga busy va ku sala hi le ndzhaku. Na loko u tizama va kona va nga busy va ku fakela jelasi. Mina ni xavisa ximati ni ta kota ku dyisa ndyangu wa mina.